Dekanu UNTL João Soares Martins sente triste bainhira rona dekanu balun halo diskriminasaun hasoru estudante ho defisiénsia. Dekanu João Soares Martins hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata serimónia isar bandeira iha komemorasaun loron 20 fulan Maiu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira ne'e. Dekanu ne'e dehan, nia parte seidauk simu informasaun ruma kona-ba hahalok dekanu ne'ebé halo diskriminasaun hasoru estudante ho defisiénsia ne'e. Tanba tuir nia, era ohin loron universidade ne'ebé de'it iha inkluzaun sosiál, ema hotu iha direitu atu asesu ba edukasaun ne'ebé de'it, nune'e nia sente triste no sei foti sansaun ba dekanu refere. Ha'u sei husu informasaun ba dekana, no entantu, universidade públiku, naran universidade ne'ebé de'it, ita agora iha inkluzaun sosiál, ne'ebé ema hotu iha direitu atu bele asesu ba edukasaun iha nivel saida de'it. Kestaun aumbeirua, se nia tama kursu maka la, nia kondisaun fíziku la permite, husik ba nia tama, nia rasik maka dehan katak ha'u labele. Ne'ebé ita labele rejeita ema bazeia ba sira-nia defisiénsia fízika ne'ebé mak iha. Kazu ne'e akontese realidade oinsá? Ha'u seidauk iha informasaun kona-ba situasaun, depois ha'u sei, atu dehan katak iha kuandu ha'u sai dekanu iha 2016 ka 2015, ami duni, ha'u dekanu, ami rejeita estudante sira, mas ha'u-nia situasaun labele hanesan ne'e ona. Agora, ita ema hotu iha oportunidade hanesan, inkluzaun sosiál, ba ita hotu bele iha asesu ba edukasaun, iha direitu hanesan. Reitór, situasaun ne'e rasik, estudante hato'o direta ba iha deputadu sira iha bankada Parlamentu liuliu, iha komisaun bankada governu nian. Relasiona katak dosente ne'e hasai liafuan katak ita-boot la merese, ho kondisaun defisiénsia labele. Ha'u ne'e triste kuandu iha dosente balu hasai liafuan hanesan ne'e. Tanba direitu, dignidade ema nian ne'e, dignidade umana ne'e aas tebes. Tantu nia bele defisiénsia fízika, mas nia hanoin matenek bele defisiénsia. Ne'ebé depois ha'u sei buka informasaun para hatene situasaun dosente ne'ebé maka komete atau halo hasai estudante iha públiku hanesan ne'e. Karik dosente sira halo duni de'it, sansaun saida maka ita sei fó ba Ita iha konsellu disiplinár, depois aprezenta konsellu disiplinár, maka diskute no ita bele deside grau de infrasaun, ne'e? Reitór, ikus liu, ohin mós ideia. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.